үрдүгэр киһи буолбут кыыллар суохтар, суохтар учуонай буолбут, завод туттубут, дойдуну туругурпут, оннук кыыллар суохтар, суохтар аан дойдуну уотунан кутаалыыр, дьаатынан ыһаарар, хаанынан халытар, оннук кыыллар суохтар. Идэмэрдээх эриэн моҕой иһэ кымыстаан хоргуйдаҕына, иҥсэтэ соллоҥо көбөр, хаан дьабадьылаах хахай хаһаа саһа бүттэҕинэ, хатан аһыытын ардьаннатар. Уордаах хардаҥ эһэ оҕотун олоҕун көмүскэлигэр оһуу тыҥырахтарын адаарытар. Саат, суут, сидьиҥ кэмэлдьи сири дьаҥныы сутуйуутуттан төннөр төлкө, кэдэрги кэскил, сотуун өлүүлүү тунуйуутуттан сырдык дьол, ыраас күн, хара балахай хаан омсуутуттан ытырыыгыттыы ырдьаҥнаһа күлээччилэр киһи диэн килбиэннээх киһилии кэрэ тылы киттитээччилэр дьаат сымала таҥараламмыттар, өлөрүү-өһөрүү үктэммиттэр, киһилэр буолбатахтар. Кыыллары кытта кыратыахсыттар, үөннэри кытта үөхтүрөхсүттэр, бор маҥалайдар, бос дээгэйдэр билигин да бааллар эбит, билигин да элбэхтэр эбит. Дьэ, сити кинилэр соҕуруу Вьетнам сору көрбүт үлэһит дьонун уордаах холорук уһууран напаалын уотунан сиэтэ сатыыллар. Дьэ, сити кинилэр Вьетнам сиригэр тыыннаах орпотун, дууһа тобоҕолоннун диэн буулдьанан ыһаллар, буусканан ыталлар, бокуойа суох буомбаны куталлар. Дьэ, сити кинилэр Вьетнам сиригэр биир ньуолдьаҕай күөх ача быкпатын, биир ньургуйар сибэкки тыллыбатын, биир пальма мас хаалбатын, биир отон буспатын, биир чыычаах ыллаабатын, биир таммах ыраас уордубатын диэн күҥҥэ сэттэтэ кырынан сүһүрдэр гааһы ыһаллар, дьааты ыһаллар, ынырыктаах ыарыыны тарҕаталлар. Оо, ама даҕаны, хаһан даҕаны үтэһэ туолар, үтүмэх тостор, өс-саас мунньуллан, үөс буолан тэстэр сэксэлээн ситэр кэмэ кэлиэ суоҕа дуу. Эбэтэр сир үрдүгэр кинилэр эрэ сирдэрэ күөх сирэминэн күөгэйэхтээх, атыттар киэннэрэ күлү-көмөрү бүрүнүөхтээх, оннук амырыын аналлаахтар үһү дуу. Ама даҕаны ананыаха диэри атаҕастабыл баарын иһин атын сирдэр оҕолоро адаар дьардьама бэйэлэнэр, аһыы харах уута эмсэхтэнэр, аргыйар дьаама биһиктэнэр. Оттон кинилэр иитэр тэллэхтэрин ыта уу көмүс уйаланар, уу буобурата сууланар, уутуттан быычаан ылан, уолан дьахтар эмиэ эмсэхтэнэр, оннук амырыын оҥоһуулаахтар үһү дуу. Оннук улуу айыы, оннук сидьиҥ быһыы орто дойдуга баһылыыр буоллаҕына, ол кэриэтин орто дойдуга төрөөбөт оҕордук, орто дойдуга бугуйдаммат оҕордук. Ол да иһин булаатымсык Америка уодаһынын тулуйбатах, уордайбыт уодайхан оонньуутун уйбатах, күрэс туһугар күөстүүллэ кыынньар күүлэр дохсун хааннаахтар, кырдьык туһугар кыл кырыытын саҕаны кэннинэн кэхтибэт, кынчаал тымныы ыстаалыныы кытаанах тыйыс санаалаахтар. Уорай халлааҥҥа уот төлөнө буолан, өрө уһуурталаан тахсыталаан, орой-буурай оонньоотулар буолбаат. Үрүҥ күн анныгар үрдүк, үтүө эрэ өрөгөйдүүрүн туһугар. Өлөллөрүн утуйарга уурбуттар, өстөөхтөрүн өһөхтөөх көхсүлэригэр өркөн төлөн буолан, үөрбэ буолан сааллыбыттар. Өлбөт-сүппэт өйдөбүнньүктэр буолан, үтүмэн үгүс үйэҕэ-сааска, өйгө-сүрэххэ өрүү кытыаста, күлүмүрдүү күүдэпчилэнэ турдуннар. Сор муҥ суох буоларын иннигэр булдьа уурбатын, бууска луйбатын, күлэр күөх күдэри халлааны өлүүлүгэр хара суордара, хааннаах салыҥнаах тимир кынаттарынан хаххалыы хааҕыргыы халаатаспаттарын иннигэр уҥуох тостубатын, хаан тохтубатын, иэдэсимэ кэхтибэтин Харах мичээрэ күлүгүрбэтин иннигэр, көҥүл туһугар, күн туһугар саныыр санаабыт суос-соҕотох буоллун, баҕарар баҕабыт барыта биир буоллун, тымырбыт бииргэ тэптин, сүрэхпит бииргэ ньиргийдин.